Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕрогдӕр уыдзӕнис цӕрджыты уавӕр. Цъинагары хъӕумӕ капиталонӕй арӕзт цӕуы фӕндаг. Проблемон фарст ӕскъуыддзаг ӕрцыдис. Цхинвалы районы арӕзт цӕуы цардуагон брондоны полигон. Рӕсугъддзинад ӕмӕ хорздзинад фервӕзын кӕндзысты дунейы хореографион ансамбль Ирон ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕйы бацахста фыццаг бынат. Уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон парады генералон репетици. Дыууынӕм сентябры парады хайад райсдзысты 500 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 40 иуӕджы. Генералон репетици уагъд ӕрцыд хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ генералон штабы хистӕр Виктор Федоровы къухдариуӕгадӕй. Абон Хуссар Ирыстонмӕ официалон балцы ӕрцӕудзӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин. Райсом Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕджы йӕхимӕ райсдзӕн президент Бибылты Анатоли. Денис Пушилин ма хайад райсдзӕнис республикӕ расидӕны боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕрогдӕр уыдзӕнис цӕрджыты уавӕр. Громӕй Цъинагармӕ арӕзт цӕуы хӕрзвадат фӕндаг, кӕцы дзуапп дӕтдзӕнис ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Ацы хъӕумӕ ма арӕзт цӕуы хид дӕр. Абоны онг аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Республикӕйы фӕндагаразӕн техникӕ ныридӕгӕн кусынц Громӕй Цъинагармӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Техникӕйы фӕндзай иуӕгӕй фылдӕр кусынц ам ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ацы вазыгджын объекты арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Фӕндаджы арӕзтады куыстытӕ райдыдтой ацы аз уалдзӕджы, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусджытӕ архайынц, цӕмӕй арӕзт фӕуа снысангонд ӕмгъуыд ноябры мӕйы кӕронмӕ. 15 километр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы фӕндаг бирӕбӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн Цъинагары хъӕуы цӕрджыты уавӕр. Ныр уыдон бынатмӕ хӕццӕ кӕндзысты тагъддӕр. Фӕндагӕн йӕ фылдӕр хай уже, куыд фӕзӕгъынц, йӕ основани мах уже ӕрцӕттӕ кодтам, земполотно кӕй хонӕм, уый. Ер уже райдыдтам кӕнын, дорожная одежда кӕй хонынц, уый, йӕ фӕстаг хабӕрттӕ кӕмӕн цӕуынц, уый. Графикмӕ цӕуӕм нырма уал рӕстӕгмӕ, кӕд нӕ ӕрдз бауадза, уӕд сӕртӕргъын ӕмртагъддӕр не ркодта. Не рта кӕд ӕрдз нӕ бауадза, уӕд хъуамӕ нӕ графикы бынаты ӕрбадӕм. Абоны бон нӕм кусы иу иузӕгӕ дораделӕй нӕм кусы 15 машинӕйы. Адӕмы дӕр бакодтам гыццыл машинӕтӕй, уыдонӕй дӕр 15 машинӕйы. Бульдозертӕ, экскаватортӕ, иу ныхасӕй мӕм иу без малого 50 единиц техники. Громӕй Цъинагармӕ фӕндагыл ис дыууӕ тӕссаг бынаты, сӕ иуы дӕргъ у 150 метры ӕмӕ иннӕмӕн та 49 метры. Ам ӕнӕмӕнг хъӕуы быцӕуы къултӕ саразын, ӕмӕ ацы куыст дӕр ис йӕ тӕмӕны. Ӕвзӕрдӕр лӕбырдтӕ кӕм сты, уыдон хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм фӕндагӕй. Дарддӕр та фендзыстӕм йӕ хабар куыд цӕуы гӕсгӕ. Мӕн йӕхӕдӕг федтат. Нӕма йын бавнӕлдта ӕмӕ уже лӕбырын байдыдта. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы техникӕ ӕппынӕдзух ис арӕзтады бынаты, ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц техникӕйы фӕндзай иуӕджы. Иуыйбӕрц та у кусджыты нымӕц. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц дыууӕ фӕдыздӕхӕны дӕр. Цъинагары хъӕумӕ ввахс ма арӕзт цӕуы ног хид. Абоны бон мах змӕлӕм, куыд ӕй фӕхонынц, 108 пикет Бершуеттӕ доны сӕрты аразӕм хид. Хидӕн йӕ дӕргъ у 50 метры, дыууӕ пролеты по 18. Аразӕм уал ын мӕнӕ йӕ зӕххы бынӕй кӕй фӕзӕгъынц, йӕ къӕхтӕ уыдон. Къӕхтӕм ныппӕрстам доны бынӕй, доны сӕрӕй бынмӕ ӕхсӕзгай метртӕ. Дарддӕр нӕ куысттӕ цӕуынц фӕндагыл дӕр ӕмӕ бирӕ хабӕрттӕ та цӕуы нӕ хидыл. Графикимӕ цӕуӕм дзӕбӕх, фӕлӕ нӕ гыццыл завод нын чи рвиты, нӕ конструкцитӕ, уыдон нӕ гыццыл къуылымпы кӕнынц, афойнадыл сын сӕ не рвитынц. Фӕндаг эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы аз ноябры мӕйы. Фӕндагаразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг дзуапп дӕтдзӕн гъӕды ӕдасдзинады ӕппӕт стандарттӕн дӕр. Ӕмӕ сӕйрагдӕр та автомашинӕтӕ змӕлдзысты хӕрзвадат фӕндагыл. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд. Абон. Нӕ республикӕйы бон нысан кӕнын рӕстӕджы стӕсӕм сентябры дыууын сахатӕй дыууын дыккӕгӕм сентябры райсом ӕхсӕз сахатмӕ Гуырдзыстонимӕ арӕныл ӕхгӕд уыдзӕнис ноджыдӕр иу уадзӕн пункт Переу. Уый тыххӕй фехъусын кодта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ. Уымӕй размӕ ма нӕм уырдыгӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн уавӕр кӕй фендыхдӕр ӕмӕ арӕнгӕрон зонӕйы уавӕр кӕй фӕвазыгджындӕр, Уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты уадзӕн пункттӕ Раздӕхӕн ӕмӕ Синагур. Уыдон сӕ куы сног кӕндзысты, уавӕр куы ӕрсабыр уа, уӕд. Фарст скъуыддзаг ӕрцыдис. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕм арӕзт цӕуы брондон ныридӕгӕн ын ӕвӕрд ӕрцыд бындур. Уый ӕмрӕстӕджы ма куыст цӕуы полигонмӕ фӕндаг саразын ӕмӕ йӕм электроэнерги бауадзыныл дӕр. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты фидта науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕ. Иры раздӕры Ереды хъӕумӕ ӕввахс ӕрывнӕлдтой бирӕ азты цы проблемӕйыл дзурӕм, уый скъуыддзаг кӕнынмӕ. Ам мӕйы размӕ куыст райдыдта цардуагон бырондоны полигоны арӕзтадӕн бындур ӕрывӕрыны фӕдыл. Уый арӕзтадӕн Цхинвалы районы администраци рахицӕн кодта 12 гектары зӕххы фадыг ӕмӕ арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Фыццаг рад уал ӕрывнӕлдтой котлован къахынмӕ, цыран ӕмбырд цӕудзӕн алыхуызон бырон. Общий объем грунта, который предстоит выкопать, это порядка 90 тысяч кубов. Размеры котлована 84 на 187 метров, где-то 15 600 квадратов. Сейчас идет выемка грунта до проектной отметки, потом будет устройство дна котлована, будет засыпана глина, потом устройство пленки полиэтиленовой, чтобы фильтрат от мусора не поступал в почву. Также эта пленка будет сверху защищена дополнительным слоем грунта 30 сантиметров. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы полигонмӕ фӕндаг саразыныл ӕмӕ йӕм электроэнерги бауадзыныл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрывналдзысты объектмӕ дон бауадзыны куыстытӕм дӕр. Октябры мӕйы та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц административон бӕстыхай ӕмӕ сыгъдӕггӕнӕн станцӕйы арӕзтадӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ райсынмӕ. Будет построен административное здание со всеми помещениями, столовыми, санузлами. Также у нас предусмотрена весовая, пункты мойки колес автотранспорта, чтобы уже с полигона машина выезжала в город чистая. Также станции очистки ливневых вод, дренажных вод. Хъӕбӕр цардуагон бырон утилизаци цӕудзӕн сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ. Сӕйраг домӕн у, цӕмӕй полигонмӕ ӕввахс территоритыл экологийы хъахъхъӕныны домӕнтӕ хынцыд ӕрцӕуой. Уый тыххӕй ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн бырон пресс кӕнӕн сӕрмагонд ифтонгад. Ожидается, что этот мусор будет перерабатываться и складироваться в брикеты. И уже в брикеты будут привозиться сюда на место и будут складироваться здесь в котловане. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ утилизацийӕн цы технологитӕй пайда кӕндзысты, уый хынцгӕйӕ, хъӕбӕр цардуагон бырондоны ног полигон фӕкусдзӕн 25 азы. Уый фӕстӕ зӕххӕй пайдагӕнӕн уыдзӕн хъӕууон хӕдзарады куыстӕн. Тедеты Роза Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Сӕ аивадӕн ӕрцыди сӕмбӕлон аргъ. Къостайы преми райсынмӕ бавдыст чи ӕрцыд, уыдон номхыгъды сты нӕ республикӕйы сгуыхт нывгӕнджытӕй ӕртӕйӕ. Уыдоны куыстытӕ ӕнгом ӕрцыд равдыст. Сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ ӕвзӕрст цӕудзысты сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн. Равдысты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон республикон равдыстыты залы гом ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы премимӕ кандидатты равдыст. Ам равӕрд ӕрцыд фӕндзай куыстӕй фылдӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр стильты. Цхинвалы байгом нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Ӕлборты Ирбеджы сгуыхт нывгӕнджытӕ Бекъойты Алан ӕмӕ Хуыбиаты Роберты куыстыты равдыст. Уыдон сӕ саразгӕ нывтӕ равӕрдтой Къостайы премимӕ бавдисыны нысанӕн. Графикӕ, нывтӕ, скульптурӕтӕ ам равӕрд ӕрцыдысты нывгӕнджыты хуыздӕр куыстытӕ. Бекъойты Алан равдысты равӕрдта Джусойты Нафийы мемориалы цырт, Хуыбиаты Роберт Хахет Ирыстоны рис, Фӕззӕг хӕхтӕ ӕмӕ Икъаты Владимиры цырт, кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд Дменисы хъӕуы. Ӕлборты Ирбег та равӕрдта Хетӕгкаты Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ ӕмӕ Нарты эпосмӕ гӕсгӕ графикон куыстыты дыууӕ серийы. Экспозицийӕн аргъгӕнӕг уыдзӕн Къостайы премийы снысан кӕныны фӕдыл къамис, кӕцыйы сконды ис 16 адӕймаджы. Уӕлахиздзаутӕ ӕвзӕрст цӕудзысты сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн. Къамисы уӕнгтӕй сӕ иу Цыхуырбаты Тамерлан радзырдта куыстытӕн аргъ кӕнгӕйӕ фыццагдӕр сӕ хъус цӕмӕ аздахынц, уый фӕдыл. Аивады мидӕгӕн се стырдӕр аргъ ис адӕмы хсӕнӕн кӕмӕн стырдӕр резонанс радта, стырдӕр тыхджы кӕмӕн и. Уым бирӕ форматӕй, бирӕ фылдӕр, ну, ӕрмӕст куыстӕй нӕу, афтӕ фылдӕр чи бафыдӕбон кодта, уымӕй дӕр нӕу. Фӕлӕ именно Ирыстонӕн ма, ирон адӕмӕн ма, мӕнӕ нӕ паддзахадӕн фылдӕр культурӕйы мидӕг дӕр ма, аивады мидӕг дӕр стыр фарн чи бахаста ӕмӕ тых чи бахаста ӕмӕ стырдӕр фӕд чи ныууадза, хӕус ахӕм куыст. Аивады къабазы Къостайы премийы райсынмӕ бавдыст ӕрцыдысты Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан спектакль «Фатима» сӕвӕрыны тыххӕй, адӕмон инструментты оркестр «Айзӕлд-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Нина, музыкалон композици «Хӕхтыл-ы тыххӕй. Преми лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 15 октябры Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми лӕвӕрд фӕцӕуы литературӕ, аивад, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонӕдты къабӕзтӕм стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Премийы бӕрц у 350 000 сомы ӕмӕ хицӕн номинациты лӕвӕрд фӕцӕуы фондз азы иу хатт. Гобозты Агуындӕ Бететы Алим, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд «Абон». Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Республикӕ расидӕны бонмӕ уагъд ӕрцыд массон кросс, цыран нӕ университеты студенттӕ равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Йӕ организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, рог атлетикӕйӕ ацы спортивон мадзал кӕй суыдзӕнис традицион. Кросс хайадисджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты физикон хъомылады кафедрӕйы хъӕппӕрисӕй 150 студенты систы массон кроссы хайадисджытӕ. Уыдон ацы спортивон мадзал ӕрӕмных кодтой нӕ республикӕ расидыны бонмӕ ӕмӕ дзы хайад райстой алы факультеты фыццаг дыууӕ курсы студенттӕ. Мы хотим, чтобы это каждый год мы проводили, каждый год. Мы еще, может быть, подумаем, осенний, весенний кросс тоже может будем проводить. Массон кросс уагъд цыд октябры Хъоцыты Къостайы, Пушкины ӕмӕ Тӕболты Сергейы уынгтыл. Спортивон мадзал ауадзыны нысанӕн уынгтӕ уыдысты хгӕд. Фӕзилӕнты лӕууыдысты фӕндагон патрулон службӕйы кусджытӕ ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы медицинон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн та ам лӕууыдысты университеты медицинон хайады кусджытӕ. Это кросс, посвященный Дню Республики. И проводит его наш факультет, факультет физического воспитания, кафедра физвоспитания, кафедра теории и методики физвоспитания, спортивный клуб «Буревестник». Это все наши составляющие нашего факультета. Мы считаем, что это очень хорошее мероприятие. Студенты с удовольствием принимают участие в этом кроссе. Имеет значение не только оздоровительное значение, но и такое, скажем, воспитательное значение, потому что развивается чувство ответственности, патриотизма, развивается общность такая хорошая у студентов, дружба, так скажем. И с хорошим настроением мы хотим провести это мероприятие. Кросс уагъд цыд дыууӕ этапӕй. Чызджыты хсӕн кроссы фӕуӕлахиз юриспруденцийы факультеты дыккаг курсы студенткӕ Бититы Екатерина. Дыккаг уыд райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы факультеты фыццаг курсон Къудухты Нуна. Ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Абхазы ӕмбӕстаг, психологийы факультеты фыццаг курсы студенткӕ Даниэла Ашуба. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хайад фӕисы алыхуызон ерысты. Хуссар Ирыстонмӕ ахуыр кӕнынмӕ та ӕрцыд йӕ мады ӕмбалы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Мне очень понравилось. И 6 дней назад, когда нам сказали, что будет кросс, я прям очень ждала, готовилась. Я часто участвовала в примерно таких же кроссах, забегах, и мне это всегда нравилось. И я еще планирую на будущий год выигрывать и побеждать на других частях. То есть, допустим, будут какие-то шахматные турниры, там я тоже буду, волейбольные. То есть я пытаюсь участвовать везде. Мне стало интересно осетинский вуз, подруга мамы сказала. И вот я приехала, мне здесь понравилось, я осталась. Экзамены сдала без проблем. Психологией увлекалась всегда и буду увлекаться, это все мои интересы. Так что с 13 лет читаю, почему бы не поступить. Алкӕцы ерысты дӕр фӕбӕрӕг вӕййы уӕлахиздзауты спортивон зӕрдӕйы уаг. Ӕмӕ ацы мадзалы ӕхцондзинад райстой фыццаг ӕртӕ бынаты чи нӕ бацахста, уыдон дӕр. Абон забега хайад истон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, фӕлӕ хъыгагӕн чи никӕцы бынат нӕ бацахстон. Иннӕ аз ма мӕхи бацӕттӕ кӕнджы ӕмӕ бацахсдзынӕн фыццаг бынат. Лӕппуты хсӕн фыццаг бынат бацахста юриспруденцийы факультеты дыккаг курсы студент Бестауты Давид. Дыккаг уыд ӕхсӕнадӕмон ахастыты историйы факультеты фыццаг курсон Гӕбулты Рауль. Ӕмӕ ӕртыккаг бынат та фӕцис математикӕ ӕмӕ информатикӕйы факультеты дыккаг курсы студент Дриаты Георгийы. Ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Уӕлахиздзаутӕн хорзӕхтӕ радтой спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ физикон хъомылады кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм массон кросс нӕ университеты уагъд ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Йӕ организацигӕнджытӕ фӕнд кӕнынц, цӕмӕй рог атлетикӕйы ацы спортивон мадзалы суа традицион ӕмӕ дзы хайад исой фылдӕр студенттӕ. Тыбылты Эльвира Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон та радон хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхдзӕнис уӕлахиздзауӕй. Уыдон фыццаг бынат бацахстой ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ «Рӕсугъддзинад ӕмӕ хорздзинад фервӕзын кӕндзӕнис дуне», кӕцы уагъд цыд Сочӕйы. Нӕ ансамблы коллектив сыххӕст кодта дыууӕ кафты «Симд» ӕмӕ «Хӕххон кафт». Ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ уадзыны сӕйраг нысан у иууыл курдиатджындӕр хореографион коллективтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын алыварсон ӕххуыс бакӕнын. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Сочӕйы уагъдцӕуӕг гом турниры аивадон гимнастикӕйы хайад райстой не взонг спортсменкӕтӕ ӕмӕ систы уӕлахиздзаутӕ. Спортсменкӕты тренертӕ сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстджын архайды фӕдыл радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Нӕ гимнасткӕтӕ рамбылдтой дӕс майданы аивадон гимнастикӕйӕ гом турнир «Олимпион ныфсытӕ-йы». Ерыстӕ уагъд цыдысты Сочийы горӕты. Ӕвзонг спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Цхуырбаты Зема, Тереты Заринӕ, Зӕгъойты Заринӕ, Козаты Ларисӕ ӕмӕ хореограф Дзабиты Заринӕ. Гимнасткӕтӕй бирӕтӕ ахӕм стыр турниры хайад райстой фыццаг хатт. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Зема райгонд у йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстӕй. Поехало на эти соревнования 10 детей, и все они с призовыми местами. Из них три золотые медали, пять серебряных медалей и две бронзовые медали. Хотела бы выразить свою благодарность нашему уважаемому президенту Анатолию Ильичу Бибилову за финансовую помощь, за заботу о нас, благодаря которой мы можем осуществлять такие мероприятия и ездить на соревнования, показывать результаты. Гом турниры фыццаг бынӕттӕ бацахстой Пухаты Валерия, Абайты Вероника ӕмӕ Ӕлборты Виктория. Уӕлахизӕй ма иу къахдзӕф фӕстӕдӕр аздад спорты мастермӕ кандидат Кокойты Диана. Легко, потому что там была конкуренция, и я очень старалась хорошо выступить, и у меня это получилось. Я выступила хорошо и заняла второе место. Аивадон гимнастикӕйӕ гом турнир Олимпион ныфсытӕй хорз фӕстиуджытӕ равдыстой тренертӕ Тедеты Заринӕ ӕмӕ Зӕгъойты Заринӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ Къуылыхты Алана, Бикойты Виктория ӕмӕ Хуыбылты Анастасия. Из 10 детей, трое из них были мои воспитанницы. Я результатом, в принципе, очень довольна. Планка была очень высокая, в том числе и конкуренция была большая. Наши девочки завоевали второе место в старшей подгруппе, а также два бронзовых у нас места, то есть третье место. Много было сложных элементов, новые правила. Поэтому мы очень старались, учитывая то, что мы вышли только после отпуска. Я считаю, что дети показали отличный результат. Я была на соревнованиях. Там было очень хорошо. Были очень сложные соревнования. Я очень сильно старалась, хорошо выступала и заняла призовое место. Мы были втроем. Две мои подружки заняли третье место. Главное, что они были призовые. В следующий раз будет лучше. Ӕвзонг гимнасткӕтӕн сӕ къухы цы стыр ӕнтыст бафтыдтой, сӕ разӕнгард кодта ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынмӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ ноджы активонӕй дӕр ӕрӕвнӕлдтой тренировкӕтӕм. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 8 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.